Mieng tabir ba khuting makpu ikok nonduna khurumjari pukning gi warolsu phongdok piramnaba nolukjari ngasi gi wahang asidi comment gi lokachaba wahang ni apumba apumbi laimang karamna kuramgani haibasini hangbirakli bana Robin Chandra Khuman amadi basanta angom mihoy anisina hangbirakpa wahang ni akum taminasi Robin Chandra Khuman amadi basanta angom machin manao anina hanglakpa wahangsi masi yam sengnadi yamna phongna panghai hainabadi hainadaba wani adubu ngaklau oinanaba haibe yaba machet kharadi ai adum haijarage laimang khuramba haiba simaktabu laimang si akoigi kadai laimang si oirakpano haiba taragadi pi pa yumban kaiban nabada tha sudana kairaga mangkhiba asidagi su laimang oi poklaga angang oina sikhiba phumkhiba madudagi su laimang oi aduna laimang haibasigi maram kaya thokna leiri asitasu nate haibasina loibasu nate aduna makoibu aikhoina apumba apumbi haina khangi haidi masigi apumba apumbi kaubasigi maramdi mama duna mapa duna poglakpada pumna tara I haibagi apumba apumbi kawika haiba masi maibasingi kanglon da yauri madu aina loina haido ogadi ai si jiri lei phangaroi mai mayam na phudra aikoi gi puksak manghal ledra aduna ai loina di haira roge adu bu sak tha ama katpa yabagi maram phauge ai haido haijarage hawai mangan khuba mama ai se khut nam na pai bu ni khut ani na pai raga na khujok ama nam na pai di khuba mama kawi khuba mama lobiro mai da karap tauna ngobiu aduga cheng khuba mama lokhat piro mai da karap tauna ngobi tongan ngobiu angouba ani do karap ngauraga tengol amadara kariguma kol amada hapiro hapiraga la tol amada hapiu puda thorang tawbiro kol adu pubiro la tonduga puraga thongan giu hawang bada haibadi inkhon wang bada thang macham di paibiu thang yaudaba yate aduga la duda ching hawai akaba do hapiro hapiraga la kok tuna asomda onthokho la ton nune isa da onchalaga thambiu la du aduda hapkadam ni ching hawai se hapaga thang adu pairaga mafam du da phamna nang haktang leibiu kana gumna kaurak patabiu arapadagi anakpadagi kana gumbam ne hek kaurak pataba matamda hai panai daba pinai daba apumba apumbi soiren nama napa na kaure chalo hayu kana gomna kaubasi tadre dana huina khongakpa lamhuina khongakpa sanna khongakpa makuna khongakpa makhola mangai biu makhola mabu tarabadi chalo nama napa na kaure nakhoi gi leifamdi awang sekmai kokching leimagi masai kon tera uraktani mafam maduda nakhoi se nungai na leijaruro ngasidagi imung ngasida amu hanna yet pa yararoi nakhoi gi chakha pirebani cheng sina hawai sina nauna mayon chongdri bhau halakpa yade haidana chakha adu thambiramaga thang pairiba thang aduna sangna lei ama chingbiramo se ipai puna pirakpa pulen thang aiba thang duni thang asina nangi aroiba lei chingabane na sangna chingbiramo aduga hanna yengamdana hanjanbirau pureiba thang tegotu sumangi nakanda langthoga thamu nungalaga lokshan gadabani masini charakpa soiren gi saktha magi saktha sidi makhan yami mawong kaya lei punamak loina hairabdi ngasai haijagi duni mai bi singna ai lei yararoi da aduna hairiba saktha sisu yamna kana ba saktha ni sijinabiyu sijinara matungda dum khangbirakani